Ha All India Radio Kohima, müphu khinu 28, kam 2022. Kheakü inchi 6 kingbah atükheak thürü zocho kheanü lümde isa Yimkhiungrü münchi tankihcho. Kido yapsu thiyusheak kiyung yubah uksünode khea soshihcho. Akhuhde adungto yumükbo. Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship, Electronic and Information Technology, Rajeev Chandrasekhar hode, Nagaland mükheak küchingshe internet mükhiungkhi mülashihde thado. Nagaland yo ang Professor Jagdish Mukhi hode, Indian Red Cross Society Nagaland kilim, 2025 kam abukhüpnü, TB dukthsü dükheakshihpü thsungkheak rungachihde alashihpü mushudo. UDA Chairman TR Zeliang hode, Nagarü mihtsürübonü kim nimung ashang zokheambah le arükhi, Naga political lümkhi nanade amülüshihpü thsungkheak, mulong dukde alangde lade thado. Thiyusheakbo akhinü shuthsüde khülang asoshihcho. Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship, Electronic and Information Technology, Rajeev Chandrasekhar hode, Nagaland mükheak küchingshe internet mükhiungkhi mülashihde thado. Dimapur ching ngüni, thiyusheak khanakinrübo kilim mükheahshihde, Chandrasekharnü athakhi, Nagaland mükheak lüpdükhi ching BSNL tüsho private companiesbo kheak atrochihbah le internet ju akhiungshihpü lade thado. Apinü athakhi, ha lümkhi küpü ju ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü sheshe mübah yukde Indiarü lüpdükhi kheak achingkih lapü mükheahkhi zobah le alakhi ayannü rhimode lade thado. Chandrasekhar hode, region ching digital achingkih lakhi hode, jazüjado alü kamshihbah le ju hode, Indiarü athunuzürübo thsungkheak kuhi atsü thsakamjihpü ju lade thado. Dimapur Government College yo akherübo bebah asukachihde apinü amükheahshihkhi, arü yo college küpü ju a Skill India Mission bukhüp chingnü nanade Skill Training Hub kamshihpü ladekhi mükheahshihdo. Nagaland yo ang Professor Jagdish Mukhi hode, Indian Red Cross Society Nagaland kilim, sorkarnü 2025 kam abukhüpnü, TB dukthsü dükheakshihpü mükheahkhi zobah le rhimode alakhi ching rungachihde alashihpü mushudo. Ngüni Dr. Imkongliba Hall, Raj Bhavan ching, 35 kipü Annual General Body küdang luchoki, thiyu thayukde Professor Mukhinü athakhi, Red Crossnü mihtsürübo kilim rungachihde alakhi nangde, country ching TB dukthsü dükheakshihpü she adungto jihde rungachih kukpü la. Tümütüsho Red Crossnü organization khülang nangde thsübah le, organization apu apu kheak achingkih zobah mihtsürübo kilim rungachihde lachoh de thado. Ang hode service atsüdak lashihpü thsungkheaknü, organization ching technology system asozopü tüsho social media yo atsüdak kukrukbo ju shuahuride alabea de thado. Api hode Red Cross Office Kohima ching video conference facilities tankihshihpü she mükheahshihdo. Ang shepü hode information technologynü society ching rhimo rhibo lüpdükhi müthsüde tüsho shukide alapü thsungkheaknü digital procedure dükde shuahuride alabea de thado. Apinü athalokhi, Red Cross Mission atsüdak khülang chingnü shuahuride alapü thsungkheak branchesbonü rhimo ching mulong jihde alarü, youth limberü, kingaün limberü, doctors tüsho nursesbo registered thsüde alabea de thado. Münchi ching patrons 13 tüsho vice patrons phüngü kilim Red Cross badge jihbah le alakheah. UDA yo co-chairman TR Zeliang hode, Nagarü mihtsürübonü kim nimung ashang zokheambah le arükhi, Naga political lümkhi nanade amülüshihpü thsungkheak mulong dukde alangde lade thado. Ngüni Pesu Buikam Village Peren ching All Zeliangrong Students Union yo 24 kipü General Conference münchi ching thiyu thayukde apinü athakhi, küyimki negotiating parties dükheak lümkhi asukachihde alakhibo ju akhi kajak thsübanü, judüchoki customary law, practices tüsho tradition tüsho khah thsakhama zopü ju adungto lade thado. Zeliang hode, küyimki isanü customary law tüsho practicesbo thsakhama zobanü, Nagarü lümkhi akuk ngüshu dunglim, jurübo lüpdükhi Naga Basic Law yüzahbo ching ngüzahshihpü ju lade thado. Api hode athunuzürübo kilim alalanü isa yo thiyukhean adungto lakhibo mükheahde alashihpü mushudo. Zeliang hode akheahpung apu apu ching amükheah yimde alarü akheahrübo kilim nihbe mükheahkhi akuk akhiung ngüpü thsungkheak mürangde akheahshihpü mushudo. Commissioner and Secretary Finance V Kizo hode e-Way Bill ching error modules Thsakhambah le install thsübah lah de ki mükheahshihdo. Apinü athakhi kheaküa error, Lestron, MSCB tüsho dearness allowancesbo yo payment ju lüpdükhi nihbe nihbe yo module chingnü ajihbah de thado. Kizo hode leave encashment, medical reimbursement tüsho GPF harü yo module she sudade azojihbah tüsho jurü yo paymentsbo ju a alala e-pay bill chingnü jihde alabah de thado. Dearness allowance error dünkheak mükheahshihde apinü athakhi departmentbo kilim bill ju DA error formula yung alala she DA error simplified chingnü ajihshihpü thibah le lah de thado. Commissioner and Secretary hode harü mükheahshihkhibo ju kheakü nanade atankihjihpü lah de thado. Nagaland sorkar hode Societies Registration Act 1863 bukkhüp Independent Social Unit Audit Unit, SAU ching Independent Director nü aberü thsübah le Nagaland State Social Audit Agency ju registered thsüdo. Sorkar hode yulong, block tüsho district level ching social audit lude tüsho Gram Sabhas shuhkihde alapü ju SAU ha mülang khülang ah de thado. Thiyusheak All India Radio Kohima chingnü mutuklode nüsabo kilim kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak a News on Air app tüsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anipü kuklah. Assam tüsho Nagaland yo ang Professor Jagdish Mukhi tüsho Meitei kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Konyakrü trük tüsho Nagarü mihtsürübo alala kilim Lao Ongmo thünio asühkhi yusheak mükheahshihdo. Mukhi hode Lao Ongmo küpü ju a khüleang lungleang lim lukhitbah le Thrünpuh kilim makshe jihde leangkhi lukhi nio khülang ah de thado. Apinü athakhi ha thünio kim ching Konyakrü mihtsürübonü betsührü tüsho müyamrübo shomukhungbah le asühde niode lachoh. Mukhinü athakhi athunuzürübonü nihbe yo culture tüsho tradition küma zopü ju khide adungto lah de thado. Ang hode alalanü ha thünio ju COVID-19 yaklibo dükde shuahuride leangkhi lushihpü mushudo. Nagaland Public Service Commission, NPSC hode NCS, NPS, NSS tüsho Allied Service Mains Examination 2021 yo written result ju akhiukshihdo. NPSC hode candidatesbonü result ju commission yo website npsc.nagaland.gov.in chingnü angübah de ki mükheahshihdo. Rural mükheak ching küpkhuk thsümütsüde alarü athunuzürübo kilim müki müra tüsho workforce ching shuhkihde amüthri atsü kamshihpü thsungkheak mükheahkhi zobah le Nagaland State Rural Livelihood Mission hode üni Chief Experience Officer küdang ju leangkhibah le ludo. Rural Department yo Minister Metsubo Jamirnü athakhi amüngüh CRS conclave luchoki kim ching companies 100 amilimnü Nagaland chingnü alü thsüpü pungkhibah le alakheah de thado. Alü thsübe lüpdükhi ching workforce yinüpü lakhi dünkheak thade Jamirnü athakhi Deen Dayal Upadhyaya Gramin Kaushalya Yojana tüsho state ching training institute apu apu bukkhüp lakhi traineesbo hode workforce yo adükheak lüpdükhi thsaripü ju lah de thado. District Art and Culture Office Kiphire hode Igniting Culture Tradition thiyudung bukkhüp tribal thünio ju üni Loyola Higher Secondary School chingnü leangkhi ludo. Münchi ching ADC Kiphire T Robinnü athakhi lünso tüsho Western rü yo yakli akobo kheahkhide alakhi hode isa yo culture tüsho mütsan mükhibo thsümünim jihde lachoh de thado. Api hode akhirübo kilim alalanü adungto lakhi nihbe yo culturebo ju mükheahde alashihpü mushudo. Robinnü athakhi akhirübonü nihbe yo jipürü yakli akobo atsünü anikhitshihpü thsungkheak hanangde münchi leangkhibah le alukhi ju akhirübo thsungkheaknü platform atsü khülang ah de thado. Kohima District TB Forum küdang ju Monday nimung Deputy Commissioner Conference Hall Kohima chingnü ludo. Küdang ching thiyu thayukde Deputy Commissioner tüsho District TB Forum Kohima yo Chairperson Shanavas Chinü athakhi Integrated Action for TB Free India hode country ching TB dukthsü dükheakshihpü thsungkheaknü mükheahkhi zobah le TB campaign lupü ju jide lah de thado. Nagaland ching TB dukthsü tholokhi alakihde alakhi dünkheak mükheahshihde api hode aku rhimorübo kilim alalanü 2025 kam abukkhüpnü lomi ching TB tukthsü dükheakshihpü thsungkheak departmentbo kheak atrochihbah le rungachihde alashihpü mushudo. DC hode küdang küpü ju a alulu mülude kim alala ching yinüpü lakhi rhimo rhibo lüpdükhi kheah pülode lude alabe ade thado. Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India hode District Administration tüsho Department of Social Welfare Longleng kheak atrochihbah le atrochihde leangkhibah le Disability Assessment Camp ju Monday nimung Public Ground Longleng chingnü tankihdo. Ha münchi tankihbah nimung khülang chingnü Longleng Town, Hamlikong, Orangkong, Aleyong, Noksosang, Sanglu tüsho Yong Yimsen harü kiurübo kümria ludo. Camp ju arübe khinu date 1 nimung Timlu kiulong chingnü akhik thsüde alupü thsüla. Longleng District bukkhüp lakhi beneficiariesbo alalanü ha ju facilities lushihpü mushudo. Thiyusheak khiki ching arün thsüde adungto yumükbo khülang ki khüla soshihchoh. Union Minister of State for Skill Development and Entrepreneurship, Electronic and Information Technology, Rajeev Chandrasekhar hode Nagaland mükheak küchingshe internet mükhiungkhi mülashihde thado. Nagaland yo ang Professor Jagdish Mukhi hode Indian Red Cross Society Nagaland kilim 2550 kam abukhüpnü TB tukthsü dükheakshihpü thsungkheak rungachihde alashihpü mushudo. UDA Chairman TR Zeliang hode Nagarü mihtsürübonü kim nimung ashang zokheambah le arükhi Naga political lümkhi nanade amülüshihpü thsungkheak mulong tukde aleangde lade thado. Kiuto yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah. Kheakü Pungro Area Pastor Unionbo kilim biangnü Thrünpuh mungshi ki khün thsükhi tüsheak sobah.